Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr. Şima sinîn ê, rind ê, weş ê? Şima ma persên, ma hewl î, ma rind ê, ma selamet î. Pîya embazonê xwu, pîya alwazonê xwu xebitîyenê, kar kenê. Roşnaberên ma Zazon û şarê ma û Zazon ey bînonê kî bi samîmî zerr û can kar û xebatê partîyê ma Dezapar meraq kenî û paşt danê. Şima zonê yoyê aşmê Kuşkelon. Aşmê Kuşkelon ma vatên, ema zaf însanê ma aşmê Eylul vanê. Kongra partîyê ma lez esta. Yani olağanüstü parti kongremiz var. Inke ra ma şima wonenê ina kongra. Merhaba saygıdeğer halkımız, halklarımız merhaba. Hepinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz Dezaparlılar olarak bütün kurullarımızla, yine üyelerimizle bir kongre sürecinin içindeyiz, bir faaliyetin içindeyiz. Hem imza kampanyalarımız hem diğer parti örgütsel çalışmalarımız aksamadan devam ediyor. Bir de olağanüstü kongre süreci içerisindeyiz ve biz hepinizi olağanüstü kongremize davet ediyoruz efendim. Hepinizi saygıyla da selamlıyorum. Devamında şunu söyleyeyim. Geçen gün bir vatandaş bana bir soru sormuştu. O vatandaşa yanıt olarak bir yazı yazmıştım. Ben izninizle okumak istiyorum. Geçen gün bir vatandaş bana şu soruyu sordu. Ali Bey, Dezapar'ın bu yoğunlukla çalışmasını önemsiyorum. Sizce sizin bu çabalarınız sonucu DEM Parti'de Zaza açılımına neden olur mu diye sormuştu. Bu soruya cevabım şöyle oldu. Öncelikle böylesi önemli bir konuda çok önemli bulduğum bir soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Dezapar'ın varlığı bile böylesi bir açılıma yeterli bir sebep olmaktadır. Bu anlamda Dezapar'ın örgütsel ve kitle gücü ortaya çıktıkça ülkede siyaset yapan her bir siyasi parti de Zaza açılımını ciddiye alma durumunda olur. Dahası bu durum dünya genelinde de bir siyasi değişime vesile olabilir. Bizim hedefimiz devlette ciddi bir Zaza açılımı sağlamaktır. Biz Dezapar olarak bu tarihi sürecin ortaya çıkmasını sağlamak için ciddi politikalar üretmeye çalışıyoruz ve üretmeye devam edeceğiz. Dezapar bu hedefe ulaşmak için, bu hedefi gerçekleştirmek için yoğun bir sürecin içindedir. Ve mutlaka bu hedefe ulaşacağız. Buna inancımız tamdır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.